Nahorjan Karbirong Sophia Rara Phanta Longle Pata Ronpon Popusi Agriculture Board Chairman Mohan Singh Tisopen Kaningje Tang Thek Thek Theatum Siam Rong Pia Kulat Mekai Pitekangchok Dolongka Viajok Lindok Rong Pi Arong Arat Kacheleng Kisung Kardom adaba birtalong pen niliklar BP non arjuik tha birtang ton pen CM Tuliram Rong Hakang Hon Pen Ningkrengapor Kang Sampen Kachepajok Thekji Anparta Ningkrengapor Asona Han Katiki Long Jia Phanpura Phaikunini Phainkora Sirkep Arni Borjan Constituency Arlo Nahorlang Solong Kadokabe Bangparu Sosea Rata Tumaphan Ake Joypen Pekar Om Chitimalan Spray Machine Hana Chili Heihui Rata Tumaphan MEC Joni Timunglapen Agriculture Board Chairman Mohan Singh Tisotum Aridengpen Keronpon Bangso Melong MEC Joni Timung Agriculture Board Chairman Mohan Singh Tiso Border Chairman Abarim Bijoy Teron KSA Abarim Thang Singh Timung Atum Penchenglok Lunse Pojiten Terang Bijoy Lekhia Tum Chetong Dunsi Distribution Amai Mesen Pen Pachulpon Karbirong Barim Alongke Potalong Seta Nihang Karbirong Sophia Longke Potalong Ledetpu Ningchepa Binangni Ladakta Longbekpo Lasi kedo pathir thi pendo pulote CM Tuliram Rong Hangta Chedon Dun Dedeji Alamsi Avelopura Border Chairman Abarim Bijoy Teron Nahorjan Araraphan Ning Pathetekan Nahorjan Karbirong Sophia Longta Non Purthimi Akimanga Menpen Longle Pota Piponpo Lapen CM Methanga Matsi Nihang Karbirong Sophie Damplutsi Pota Ronpon Popura Bangtolam Nihang Karbirong Sophie Akomitia Mepu Thang Sing Timung Pen Kong Chunbang Bipul Tisotum CM Pen Chingbai Etlopusi Rat Angno Agriculture Board Chairman Mohan Singh Tiso Ning Parumpon Ilitum President Secretary Alangatum Apong CM Sarafan Pulo Movement Pulo Longle Pota Lamta Longle Pota Talangi PG Pu Chisiglo Tebon Seta Apor ke Dorde Penajo Pagni Afan ke Togye Manji Siglo Seta CM Sarpena ko Bipul Tiso Chingki Thulo Lapugailo Bipul Nora Bangena Tumurangelo Pagni ke Alevida ko kelong liya tumga ina ulak tahalo mene lasi ne methama khadak wang ko adimalo laso bise anutira panabon ko bise alang bipul bhai chakuna lan ta kalila non la arwe ki wang obungante labang soaro phan la agriculture ben setame Kuwe Bendanglo Ason Tisirian Tanaka PG Afan CM Sarpen Ame Thamasi Nangudun Popusi Nange Chakun Tulo Lapendon Mali Atuan Nalitum Laita Kuben Nilitum Tameda Stage ka Vikana Jo Penangani Sui Chagnanglo Nilitum Det Kali Nalitum De Chagnanglo Lasi Pininga Banga Kitam Tanglo Aposi Muninga Bang Nona Sola Thaga Pora Hut Itum open stage along meeting it along Jia Fan Nilitum President Secretary Kato open Nalitum Bendanglo MEC Jadolo Chingwai Chingsai Po CM Sarlong Dampo open stage open community hall ki Kimje Phantame Nalitum Don Mauli Ahogo Iltum CM Sarke Dag Nagaland Border Chot Lapukali Meghalaya Border Same Hadak Rong Singam Jia Fan Penang Bor Ilo Nagaland Border Same Koson Sikar Denglong Along Lega Cherai Jia Fan Nihang Karbirong Sophia Rat Aprangsi Dothitna Lapen Pota ke Longbekpo Lapen Pota Longdeda Philote Ladakh Council Pen Ason A Development Setami Nangle Bompo Ladakh Nililong Ledo Pusi MEC Joni Timung Raraphan Ning Pathetekan News Report KTV News West Karbi Anglong District ke parlo Lakha Troxy Kopili MEC Constituency ke parlo Kheroni Chengbong Menrong Pi Arong Maker Siam Rong Pia Kulat ke damtang Phaikunini Phaingkoi Raner Kep Aningbe Ada Print Le Por Phai Simalo Kopi ko son pen loni Siam Rong Pia Kulat me chopide Kulat hempu Rong Pia Sang Hopen ang kapachini do na tenke Komani na kilang selera tumsi me kai chokpusi thang Jo tobe me chui mane tumta ni dukan bonde pena phi hem je dam ji lo in par ke baji siapor
punang kurilo pare dokane micho delo pare micho delo konte kosono binlang rabun edelo si ne pula hai pare ni dak rong men rong pia rong chengbong amputhar nang li la sơ aduk sai bang ningmat ha bang ke dokane do penta penan awai saren awar sai nang pilo jong non bang ki matong ne kai dut lo pare non e kosono pare choklem lang kan ba tang ka dake kom nai ta 1.5 lakh e dupo kan la dake pine gelamar chowmin fast food atokan lukson bang ke pine lahai hormu lapen pris pare kap hayar sisa hormu ador so pare misin mo Bangso kulat lake hotel lapen gelamala dukan kulat aphan haikuni ni phai inkoraner kep arni jongsi hithi pen hormu ke banla bangso hot suri plikep a hormu chewanlo bonta kopi ko son pen lone kulat abang micho detlo kadokabe laki sira suri phokep anbak a hormu abangke micho pondetlo pusi thanpon der baji apolo dukan micho hai je hamsi do nimita ma punang kurilo son dukan micho dalo pare atum ta rabun ne dalo pare kacong huta batai lo at ba no ba dalo hormu na phanu kita pare tobe bang mina kai tu do hormu bang তুমি dik hes mal bojal koriam na soli sayal bag do pare bad baki aban mal pen 1.5 lakh bag do ko pare kini si mane gulo wa pare tem bane kirap hangita nong pite gente bangso kulat along kedam tanga pora husatami kang hukilut loksi phongner kep an kang hulut pon lokusi thanpon news report KTB news Lakhain ko rapon nilip MEC constituency ke parlo choki hola habar lindok rong pi arong angbong parai harai ka chekap diaphan kirilang solang roi solong delong kaheno kiruprai pining pen ningkaning khoi sose pleng tanglo la an arji kiding sita pinyarni anta humni adelong kaheno kiruprai adi non prabjin pen akimia delong nangki kim pi beg diaphan ronga soratum ahin pen KEC aphat kachuning ripon Nilip Development Block asai hempen damchot kilometer isi sose sarthe tokbi arong alongta thengpia delong ruprai pen ajok kahengno arji ding piklo seta lata selamle lapen la solang roi thot pu aberchot choki hola mini stadium adung along kedo lindok rong pi arong along le thota thengpia delong kahengno mate kirup arji ding pik anlo seta piniani anta selamle lang pusi hada kedo aradato pherang kya tumaphang nang thando Laso delong eroi vet alang royalong humni thengpia delong ta thengno lap la humni ta kedam ta ASDC asong Karbianglong Autonomous Council along sorkar kichiba mahotsi selam pino la pena pi am a sorkar aphong tin le ke e selong sorkar nang chari sita akimi delong kimi ke kimpon pe Laso delong akimi kimpon ji kimpon pe ke nonamat Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangaphan lapen Nilip MEC Pobitra Rong Pia Tuma Phansi Prabjin Pen Kim Kerang Jia Phan Kachunindi Padopon son no Kareng tipi pu. ang tipi le di arong ke nang le tumarong ka Ke tok biarong. sarthi tok biarong Sathi tok biarong. la so delong ke nori ding pik lu mani Ke no ju ding pik lo. Ta bu jok on bom ta. Nang klem pipi dalo nang kim pipi dalo. te nang le tum ki dam ke wang ke Kidam ke bang siksak so kali. lang thiêu ke hedi Lang the hun te pu ma. lum chok pu bela Lum chok lo. Anke somar sikur ke dun ta ke siksak so kali. tela bang so penia adelong ke pining pen ke pinan ningkan dulu ma ken lu ke Aji ding pik lo. ningkan ningkoi thong ke bang dulu ma Dolo. Anke bu jok on bom ta.
yo nang kim pipedel lo Kim pipedel lo de. sarkar tum nang kim pipedel lo Oh. nasi Hmm. kene nang achi tham dun lo Oh. News Report KTV News. Pinia birta bangkil ansikang ton lo dumit hakmi kardom.